Luton Truro, with scheduled departure at 8:13, now arriving at 9:46. This train will call at Venezia Mestre, Arzo, Roma, Brindisi, Roma, Santa Maria Novella, Roma Tiburtina, Roma Termini. At the rear of the train are coaches 1 to 3, 45 are in the middle, 6 to 8 at the front. Il treno regionale 16811 di Trenitalia delle ore 8:16 per Venezia Santa Lucia è in partenza dal binario 7. Ferma in tutte le stazioni. Informiamo che il personale di Schenardos, incaricato da Rete Ferroviaria Italiana, effettuerà alcune brevi interviste per un'indagine di mercato. Vi ringrazia per la collaborazione. A Venezia Santa Lucia delle ore 9.